Дьагына Вячеслав 15 кэйиэскэлээх, онтон Артем Мартынян уопсайа 30 кэйиэскэлээх. Бу 5 күнүн түмүгүнэн Дьэ, мин көрдөхпүнэ уолаттар олох конкретно киирсэрдии тахсыбыттар. Маннаттан хаан биир эрээриттэн көбүөргэ кэлэн уларыйар буолар. Маанта көппүккүт уоппут иккиэн бииргэ тэбис тэҥҥэ итииһэ дьылларда хас тэбис тэҥҥэ оҥсоҥоллорда уу дьэ бааһынай баайда хантахара хаҥас илиибит көмүр үрдүнэн олох аҕыйах сантиметрынан ииппэккэ ааста буолла. Дьэ, мүнүүтэ, мүнүүтэ ааста. Онотон Вячеслав Дьяконов баар. Дьэ, Слава, баҕалаан көһөлөөн иһэр. Дьэ, тутуһан баҕарбат Вячеслав Дьяконов. Атахха таҥан көрөр Мордонян. Суларда киисэ Артем Матвеев кис Мүнүүтэлэригэр мен Артем күүскэ гэнэрэр. Икки мүнүүтэ ааста. Икки мүнүүтэ ааста. Тарбахтанан туппаппыт. О, ко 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 ко. Дэрэ бэт кырынан тахвата. Олох толору, толору киирсэ дьоннор икки мүнүүтэ тахха уонна олох тохтобул утары хамсаныы бөҕөтө уонна таһаарда. Дэрэ балтара мүнүүтэ 37 хаалан турар. Мүнүүтэ 37 хаалан турар. Манан билигин хайыыр дии Артем дальше атаакалыыр дуу эбэтэр көмүскэниигэ барар диэн. Көрүөхпүт, билигин отон биллэн турар Славаҕа кымньыылаан биэрдилэр, кини билигин үллүөн наада быдан, бастакы нүөмэринэн кини үллүөн наада, кини хамсан наада. Сэрэтиинэн Барданян кыайан иһэр. Оо, Тахтаата! Ягнов тахтаата! Билинни көрүөхпүт. Хайдах эбитий? Наһаа үчүгэй түгүнү куттарда Якынов. Минута 5 хаалан турар. Минута 5 хаалан турар. Сэрэтиинэн Барданян кыайан иһэр. Исаак Дьяконов хотторон иһэр. Онон эппитин курдук манна кыайбыттара тутатына хапсаҕайга финалга тахсар. Ол иһин маннык киисээдэлэр уолаттар бэһин сүгүннэ. Өссө таклата! Барданян хабан ылла киһитин. Көбөр таһыгар таһаарда. Биир очкону ылла. Артем Тимилар. Аҕата Дьяконовка өссө биир доҕор диэтэ. Өссө киирдэ, өссө киирдэ! Красавчик! Бэккэ тэптэ. Мээнэ үлүбээй киирбит киһини утарал бастаан кыайыыны иһитистэ Артем Вартанян. Бэртээхэй быраҕыы буолла. Довольно Артем Вартанян тутанна Сахайга финалга таҕыста. Буодаҕа тэрэн биэкэ.